wako ya leo? Mariage ya mdogo wangu nimefurahi sana sana sana. Mdogo wangu kuolewa, kuoa na levendete na imwezi niko nyingine mariage nyingine kabambi kusini. Manake nafanikiwa kabisa kwa hii mwaka. Mwenye anatafuta baraka pia kwa mabiso yenga yenga. Atakuja apate baraka aoleweshe na waoeshe vyote viko tayari. Mami yenga yenga Nikolo na pepe. Mama nasema. Mama utamsumbua yake bure. Hawataki yake vya kusema. Sema tu mkono nasikia kwa leo. Wenda pepa mulisaka tena. Napenda useme kidogo tu ya mtoto wako leo. Sema kidogo tu ya ukore ya mtoto wako leo. Mimi nashukuru sana, niko mwenye furaha kabisa kabisa, nashukuru sana. Mtoto wangu anaoa, ananiletea mwanamke mpya mfamilia, mwenye upendo, mwenye tabia mzuri. Nashukuru sana, mimi nafurahi sana. Sina kitu cha kumpatia Mungu, lakini Mungu yeye pekee anajua kwa ile yote yeye ananifanyia katika watoto wangu. Mungu akubariki mama Muloko. Sema tu ya mariage ya leo ya mtoto wenu. Ninafurahi sana. Mariage ya mtoto wangu inapita akutufezelesha kutoka bibi yake mpaka yeye, tuko benye na furaha moya kubwa sana. Waendelee na kubariki. Mungu akubariki mama.